Lagip ti napalabas. Lagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon to pulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo Lagip ti napalabas. Di pakasaritaan ngayon tayo kan biyagita, kat nagapu ka ni pagayam tayo at Tristan, manipod aritaw, Nueva Vizcaya. Kastoy man tikunana, Dear Miss F, Jakon agpalpaligaw pay, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan at Tristan. Itapay laang kidawakon tinaan anay a pasensya, kat ano samlakuman nga iornos to'y atidog unay asurat ko. Detalyado ngamin to'y surat ko, iso akastoy tikin atidog na. Kaya't ko ngamin nga ibinsa-binsa tinagbalin alagip tinapalabas iti biag mi nga agiina. Ket amok kan patsyak ama kaitad daytoy iti adal kan liwliwa kadag iti padak adumdumngag. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti ag salaysay. Raquel, Mariel, anyat kukuan nyo ngay. Umay kayo manganan ata di kay katmaladaw iti pagadalan. Aldawan. Wow! Tusino ganito yung laskiniro. Nagimasan? Sigurado nga aduman ang timakan ko, mami. Ay katwan mala agtugaw ka nanak ko. Mangan ka amangan habang napudot pa'y timakan. O si Kangay Mariel, apay di ka mangan. Wa mami, madamdama akton amangan. Ang adamot klase manak ko. Ijay kanto ka din pagadalan nyo amangan. Amangan naman di man ang pilit na ni Manang Mariel, mami. Saan man na nasubrat? Naa, si ka talaga Tristan. Pakialamero ka. Apay, dakas ka din umamuan ni mami adi kasimrag iti pagadalan ni Digalman? Kunang mitlan nagagat kang agadal. Oh, apay mo't ngay adi kasimrag Mariel anak ko. Kuang amin mami, mading amin tirik na. Manungal dawan na kasta ka. Kanayon kan tumat ngamin ngagpuyat. Kabubuyam daytan iti TV kan kasi cellphone mo. Ay, unay kayo lakit din aya. Da kayo atalo kisayan nyo man ti panagbuy-buya yu iti TV. Kan kakukuting-ting yu iti cellphone. Nang runa iti rabi. Ne, apay ngay apati siya kat karaman, mami. Wen nga rod oray siya. Awan mo't basol ko. Sa anak mo't ngagbuy-buya kan cellphone iti rabi. Anak ko, amin aba nag-analabas kat dakas. Nang runa dagita agad gadgets. Denggendak ka di kumangamin. Tapara matlaeng kada kayo ti ibagbaga. O tatang, adto yung tiinbilin ni nanang asabon kanson rocks. Ay na, ang yaman na kanak ko. Akit, kumusta mo ten, nagitiapo ko. Kaasi ti apo, nasaya at damat amin tatang. Sumsumrot damat iti pagadalan. Sigurado ka kaday nga amin da kat inaldaw amat matan iti pagadalan. Anya ti kayat masawan tatang. Adda ka di amuyo, ajak amo. Hindi na minsan anapan naglako ni nanang mo iji ilay.
Nakita na kanumot ni Tristan nga agturong iti may sa computer shop. Kadwa na iti barakada na. Anya? Tinasaya, palutputem to dyan anak mo. Iti kasta, maamuam no asino ngagpaiso tinakita ni nanang mo. Wen tatang, kasaritak to ni Tristan, apaman ang makaawid ang. Sumsumroy kakmat mami. Amang ano nagbidot lang ni Lolo, itinakita na. Amang ano, kay ingas ko lang na dyan. Sapay ko matakas na anak ko. Ngamin, diyak kayat ang madadail man yung ti panagadan mo. Ti kayat ko, graduate ka kumamutan iti high school. Iti kasta sumrag kamutan iti kolehiyo, akas kadag iti kakabsat mo. Wan ka di mami. Di kagdanag. Mapasamak tumot lang na ita. Tinaringat ngamin kada lolo kan lola kat agsuspet sa adagos. Ay na anak ko, di mo kumasakitan ti imbagada kanya. Panangisakit dalaang dayjay, anak ko. Aramidam kit din dagiti assignment mo. Rumuarak labir. Adda na patag apapanak. Makapasuron mat ni Lolo Martin. Nagistaya na kijaya na. Yung maglakin kinta na pamatik mat lang ni mami. Ay, sumurikag tumatlangi di pagadalan. Yung siyempre, pagpraktisak pa nga agimel. Asidig namin ang tilaban mi. Sana bale, tadayo pa yung graduation. Makauray na ita adal-adal. Iso nga unag pa lang na iti panakilaban ko iti ML. Nagbayag ka mo tinarong mo, Raquel. Itayak pa lang ang gururay dito ya. Ay, kwa, pasensya kan, babe. Nakisarita ako pa nga miniti may sa classmate ko. Abuludot to ti notes na inton madamdama. Tapno, maritiyok dagiti lessons mita. Sa bagay, gusto mo giti. Tapno saan nagsuspit siya ti inam anagkating klases ka. Iso nga rod kat. Iso nga di kan agmurmuriot, babe. Nga na, mapantang ko ka. Saan ti oras? Sa dino iti papananta ita, babe. Ije talatan balay miya. Ado ti makantay siya. Kan awan tao, iso asulo ta ita ti balay mi, babe. Sika, kanayo na matan. Ha? Katalaga kasta, babe. Isumot laang titurong na. Kan may sa. Kahit mo man saan ka di. Loko. Wala, umigakit din. Kailiw ka una yan, babe. Kata makagaran ako una yan siya. Pagdatan dito isango ti balayo, Ophelia. Wan nga rod, Arturo. Katagyaman akmanan iti panangitulot mo kanya, ha? Nakatipidak lang nga rodan iti pamasahe. Sa anak pa'y anarigatan ang nag-commute. No kumatasong bata mong di daton kung ayat ken ka. Di, hatid sundo ka kuma iti amin apapanam. Sika talaga, Arturo. Talaga nga isingit mo pa'y laang matday taabanag. No man nga hindi bagbaga ko, Ophelia. Isula lang dagas na dinak magpatyan. Kasla di ka mamati ka dagiti pagbaken ka. Mamati akmat at talaga nga ay ayaten nak, Arturo. Iso na lang ta. Kasla di akon kaya ti makiasawa pa'y. Ita niya aga po, Ophelia. Kasla mas kay kayat kulatan nga asikaswan dagiti anak ko. Ang mo, Ophelia. Dumteng to ti panawan ang makiasawa kan mga asawa da. Ikat agmay maisakan tumadan. Isuarumbang na lang nga damat katakunay-nay mo ah. Katsyak da ita, Ophelia. Panunutag to pa'y anaimbag da ita, Arturo. Anya, naibusan ti allowance mo ko ng Tristan? Wan mami. Anya, nang ipanamngay.
Kat no pang may sa abulan nga allowance mo dayjay. 2 alawas pa ang tinapalawas nga ibusan. At da ngamin binayada kiti pagadalan. Isung ikanda ko na. Awan kami ng balon ko ita. Sige, mami, please. Ay, sus Mariusep. Adtoy. Oh, agyaman ak, mami. Oy, si Tristan, ah. Siguradom lang nga pagadalan ti pangus-usaram dagiti ititad ko. Tuwan ka di, mami. O sige, tamapan ako. Abangan dumaladaw ako di pagadalan. Ayos. Sa wakas, at damot lang ang gastusak para iti outing mi ngagbabarkada inton malam. Naglaing ka talaga, Tristan. Ay, makapasuron ka talaga. Makapasuron ti kastoy. Apay, jak magtan makontak ti cellphone ni Oliver. Sa dinungatan ti ayan day di alalaki. Apay, adi na sungsumbatan dagiti text kan awag ko kan kuana. Nas kan ama na ti kasasaan ko. Ay, makapasuron na talaga. Manang Mariel? Raquel? Oh, apay akas ta tilangam. Kan, apay nagdabdabog ka dito akas la ubing. Wa, si Mangpit kamit kaya man. Ay, Wen, nagawid ak anasapat na sakit ti ulo. Jack na ro din simrak iti maudi ang subject ko. Ne, apay ngay, agsangit ka matan. Anya kay tisang sangitam. Awan, masuronak lang. Masursuron ang masasar. Sino ti kasuron mo? Ti ka di boyfriend mo? Ay sana, awan pa'y boyfriend ko niya. Oh, talaga? Awan nga ron. Talaga ka din? Awan pa'y boyfriend mo? Dagulit ka man. Awan ko nakangarudan. Awan pa'y boyfriend ko. Ngamin, agad adalak pa'y laang. Ag boyfriend akto inton makaturupusa. Promise? Ha? Oy, Manak Mariel, di nakman paglulokwan. Inton kwan, ipulong ka ni Mami. Aw-awagan ka itay, Tristan. Agpakadwa ako mama pa na grocery. Ang apay ajak mat makontak ti cellphone mo, ha? Kwa, mami. Apay nga out of coverage ti cellphone mo. Saan nga agrim? Saan ang makontak? Saan mat asigod akas jaya? Kung amin, mami, Anya akwa. Ituloy mo ati bagbagam. Kwa, naisalda ngamin ti cellphone ko, mami. Anya? Apay nga inaramid mo ti kasta. Ik-ikan ka mat iti kwarta. Sorry, mami. Talagang ngamin anibusanak. Isa kapilitan nga insaldak ti cellphone ko. Kasano kumaan na ibusan ka? Katjak mat agkurkurang amang mangtag iti allowance mo. Kwa, mami. Anta kami napanan mi ngagbabarkada. Siyempre, ano ti paggastusan ni Jay? Share kami. Isa naibus tintadyo. Ay, unay kamatan, Tristan. Imbes ati panagadal mo ti asikaswan. Saan mo puro ka barkada. Iso ang nagbababa dagiti gradom. Taday talabulakbol mo ti asikaswam. Sorry, mami. Sana na maulit. Promise. Basta tubusan niyo tinsalda ka cellphone ko. Ay, Diyos ko. Mano, kansadino tinangisaldam iti cellphone mo? 2K, mami. Insaldak iti may saka iti classmate ko. Ay, una yan day nga ubig. Saan man lang nga masayangan iti kwarta? Di damo ti aginot. Ay, wan nga tatang. Agpaiso nga damot basit negosyo mi. Ngam nagastos mo ti agpaadal. Nang runa kat addan iti kolehiyo ni Raquel ka ni Mariel. Imbag pa'y nagiti manang nata nagagat nga agadal. Iso ko maatitulatin na. Sana na ita agbulbulak pula ang tikukuin na. Ay, wan nga tatang. Iso dala ang tagbalbalin apa konsuelo. Da Raquel kan Mariel. Numaminsan,
Ibagbagak pa hikit din anasaysaya at laangan a puro babae la kuman tinagbalin nga anak ko. Ay, kahit kanayon mo lata, palagi panjay anak mo marang denggan na kantumot laang. Di ka mauma amang bagbagakan kwa na anak ko. Kasano na ito yan? Sigurado nga gungat ni Mami numaamuan na masiko. Nang runa numaamuan na dinak mo balingay kalaysa ni Oliver. Gaputatan asawan. No, apay mat ngamin anang mga tiyak kadagitim bagbagan. Manang Marian? Oh, apa yan? Agsang sangit ka man, ha? Oh, apay. Asa ka di parikot? Nagulpudakan ka. Idimbagak ngawan boyfriend ko. Amok mariknak naman nga day limlimad mo. Di parikot. At nasawa na. Anya? O di, makiwin na suwaskan kan kwa na. I-break mo, day ka lalaki. Break kami. Nakiwin na suwasakon. Iso na lang. Masikog. Masikog ka man? Apay nga iman. Kaya't mo asawan. Masikog ka man? Uwan. Iso na lang, tasan pa'y kanwa nakasagana ni Jerry ang mangikalay sa kanya. Diyos ko. Dakala pa rin ko na ito eh. Agpungtot lakit din ni Mami numamon na. Nang rona katuwata ang masikog. Oh yeah! Oh! Yun! Bawi ka, Lods! Oh, hindi pa, pre, ha? Oh! Whoop! Bang, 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 bang! Oh, ayos! Winner! Oh, may sapay game, Lods! Nay, alas 9 mat gaya man. Awanan, naladaw ako nito pagkadalan. Dito yaklatan, computer shop. Saan ako nasumrek? Sana balik? Saan mo't lang ang mamuan ni Mami, ajak simrek kita. Bumulod ak tulatan iti notebook na iti kaklase. Tapno ma-review na iti inadal da ita. Agay ayam akit eh. Oh. Anya, masikog kayo ato. Mami. Mami, sumumbat kayo. Masikog kayo kadi. Uwan, Mami. Uwan, Mami. Diyos ko. Apay, anaaramid yung kanya tikastoy. Apay, linukod ak nagayam. Sorry, Mami. Sorry talaga. Mami, tiamok katagat-adal kayo. Saan mat gayam tatay tamat boyfriend dinas asikaso yo. Kanya klase kayo nga anak. Miss F, kidawak adi mo kumaputput den tuy surat ko. Kidawak nga isaruno matlaang kumaadagos, iti kasta kat mapagsisilpo matlaang dagiti pasamak. Amok nga ati dugunay, ngamkas nakunakon, pakaadawan daytoy iti adal, ken mangtadliw-liwa, kad dagiti padak adumdumngeg. Ket pagyamanak unay, nupatgam dagiti kiddaw ko. Toy pagayam mo, Tristan. Ken ka pagayam Tristan. Wen pagayam ko. Di ka agdanag ta ipampaminsan mi nga yornos ti pannakaidrama to'y surat mo, iti kastakat agsasarono matlaang ti pannakayaplod na.
ket pagyamanak unay ti inka pa nagsurat pagayam Tristan. Bueno papagayam, padaanan ti may kadwa apaset ti surat ni pagayam tayo a Tristan, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi kada kayo ti may kadwa apaset ti pakasaritaan ni pagayam tayo a Tristan. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Apay! Apay anaaramid yu ti kastoy kanyag. Nagbali, nagmat, anasayaat nga ina kada kayo. Yung apay alinuko na. Apay! Sorry, Mami. Sorry talaga. Nakalipat kami ka ni Jerry. Katsi ka, Mariel. Sa dinumat ti ayan tinakasikugkan ka, ha? Sorry, Mami. Ngam dinak mapalin ngay kalay sa tiyamat isikog ko. Taapay ko maasaan. Sa dino ti ayan na. Siyak ti makisarita kan kwa na. At asawa na, Mami. Kat nagsublinday ito iti ayan ti pamilya na. Mami! Saan, Mami? Di yamat ko makabila ni Manang Mariel. May sakaman! Mami! Awalan kayo iti bain! Di man na pinanunot na iti sakripisyo, tapno may sakad ko lang ti panagadalyo. Inununayo kit din ti naggargarampingat ngam ti panagadalyo. Unay kayo matan! Unay matlakit din tigas-gas at nagitido ang anak ko. Diyak mat nagkurang nga ng bagbaga ka na kwada. Ti amok at napas nagdangag at adal. Ngam saan mat gaya. Diyos ko, ikanak pa'y kumaitikiran ti pakinagang. Tapno sang wag dagito'y apanubog itiglang. Pangasin, Diyos ko. Tarabayan na kuma. Tarabayan kuma dagiti anak ko. Lawlawag ang kuma di panunod na. Diyos ko. Isurong ka din o niya tirumbang aramid. Iwan-wan na ka di. Naita ka iti makagapo, no apay alimlimtag nagiti mataman ako. Nagsakit ti naramid nagiti anak ko. Nagsakit. Kunak no napipiyada pahingam iti buritak ng anak ko. Sangat gayam. Tanakarkarom at tinaramit. Kaasi ka ba't anak ko? Pinamati na kala ang gayam na iti anak mo iti inuulbod nga aramid da. Bakit kasanupay itanti panagadal da Raquel kan Mariel? Awanin atatang kapilitan nga agsardengdan nga agatay. Nilaangan Tristan ti agtuloy nga agatay. Ti may sapay aparekot. Masapul akarbuak ti ipas ngay di Mariel. Ngamin, nagpukaw matan ti lalaki anang sikukan ko. Malaksit iti dayta. Pamilyado kay ganang. Ayun na yan. Kat ni Raquel, kasaraon. Kasaritak ti nobyo ni Raquel, tatang. Naskan nga ikalay sana ti anak ko. Sakbay ngagpas ngay. Wala. No asino man dahil lalaki.
Rumbeng lang nga ikalay sana ti Apo. No saan la kumana sa paapimusay ti Amada. Nalabit asaan akastoy ti kasasaad mi nga agkiinay. Manadi ka nagliday anak ko. Ti rumbeng nga rami demitakit ag kararag. Dawadem ti panarabay ti Apo. Amo ka di nakabaybayan. Basta agtalag ka kenkwana, anak ko. Raquel, Mami, awagam tinobyo. Kat ibagam kenkwana nga umay dito'y balay akadwana dagiti dadakkel. kwa Mami, inawaga ko ni Jerry. Iso na lang tawan ka no dagiti dadakkel na. Anya, Sanda ka no ang makaumay. Ngamin, adada ijay probinsya. anya a klase tinaganak dagitan. Apay abaybay anda ti anak da, no amuda ang nakasikog da ito'y. Mami, Ay, una yan ti kastoy. No apay mat ngamin, basta nagpasikog kalatan iti da ijay a Jerry. sorry, Mami. Ala, ibagam kin ni Jerry, ta isulangan ti kasarita. When, Mami? Awagam, kat ibagam nga umay dito'y balay, itamat laang. Si Kagayam tinobyo ti anak ko. Wen, ma'am. Oh, kat, anya nga iti planong ita. Iti saan nga agbayan, maadaan kayon iti anak kini Raquel. Mami, napagsaritaan min ka ni Jerry ti amin. Agkalaysa kamin to. Agtal na ka dita, ta saan asika ti kasarsarita, Raquel. Mami. Oh, anya, Jerry. Kuha, ma'am. Kas di nga ron. Kas iti nakunan ni Raquel. Aglibin kami ba na? Agurnong kami pa. Tapno addan to ramatin niya kalaysa. Kat, sa dino nga iti pagnaudan nyo, Tsak kaya ti pumanaw dito'y balay, Mami. Iso, dito'y kami kumangagnaad. Wen ko, mama. Dito'y kami agnaid. Nalawat ti silid ko. Iso nga, awan mat siguro ti agbali na parikot. No dito'y kami latan nga agnaad, Mami. Wala dingi ito nakmet. Ang makaamoy ti kasta na pasamak kadagiti duwang anak mo, Ven. nakarkaro pa'y kanyak, Arturo. Isungarod asimuro takkan ka, idi ko nang maagpasyarta. Nagsakit nga minen ti ulok iti kapapanunod. No anya tinaskan nga aramida. Panagriknak kat kas labumtak ti barukong ko. Iti kas taunay asakit na. Di ka gumagong unga, Wen. Mangrugin ang mapasamak dagiti imbagak iti kenka. Atumteng to ti panawan, ang mga asawa, ken makiasawa dagiti anak mo. Saan to ang maliklikan kat panawan na ba? Ngamin, mangbukal dan iti bukod da pamilya. Isungit tapay lang, lumbag na lang, ang maadan kamutan iti katakunay-nay mo, aging gatong palugin. Arturo, Naglunang dayat ko, agkalay sa tadagos. Panawan na ka man nagitanak mo. San kanto ngagmaymaysa. Ikarik, nagtali na edat iti sibay mo, aging gat maudi nga angis mo. diyak kaya't ti basta agdesisyon latan, Arturo. Sapay ko matang maawatan na. Ophelia, Awan ti sabali nga ibagak. No di ti agyaman kan ka. Agyaman ha, gaputa ka na yun ti kaadam iti sibay ko. kas na ko, Ophelia. Si sasagana ak nga aguray, saan ka matkat nga apuraen? Ay, ket, idaklon mo ko mga minan. Anya, Arturo, anak ko. Ni tatang mat. Nauntay mo tinapanawan, ti impay mo kadagiti anak mo. Malaksi di tinay ka. Napaduras mo matan ti negosyo, kay bati day tinagawan nga asawam. Tata,
Dadakkulan na kita anak mo. Panag ko na. Panawan matag tapno asikaswon ti bagay. Iti kasta. Agbalin ka ba't anaragsak, Ofelia, anak ko. Tatang, ipatpatag ko unay dagiti anak ko. Isuda ti ayan ti ragsak ko. Wen, adaak ditan. Ngam kita emban tinaramid na. Imbes nga igaanda ti agadal, saan mo ta nagpasikog dakit din. Duwada pa'y mas nga raon. Imbes sa paragsakan da ka, itata dadakal daan, saan mo tayo papaayan da ka mo iti pariko. Tot, Mawatan ka ba't di anak ko? Sapay ko mga ron, addan to pagbaliwan na kita anak mo. day tamat ti kanayon ko nga ikarkararag, tatang. Sapay ko mata makaamiris damat. Siyak to siguron ti kararagsakan nga ina, no mapasamak day ta. Ay na, turog ako na. Tinasaya. Aginda ako. Maturog ak kitin. Iti kasta, masapa ak amaringin itong bigat. Ay, kung kaya. Tsak pinalpas ti project ko Nyamot tal. Nalipatak ba tal? Ay, sigurado nga agungot man ang tititcher ko. Nujak may pasa na dyan itong bigat. Inikan naklang arodan iti kundawa yung mga ipasa. Yung jak pa'y ba't nalpas. Mabalin ko pa yung atang ipasa na dyan. Uray naladaw. Nagadong ti jak na arami na project iti pakadalan. Jak samot ka makagraduate. Makamulitan. Maturong ak kiting. Maturong ako na yan. Itong ligat ko itong aramidan ti project ko. Nagaw-awit ka pa'y laang, Jerry. Anya man na iti pagpupungtutan si Karakel. Di mo't imbarakan ka, ama panak makibirthday iti balay ti sigo da kadalak. Wen, ngam di mo imbaga amarabyan kagayam. Kita man ti oras, Jerry. Ita ka laang nga agawit. Parbangunan. Kanayon man ta nakastatyar aramidam. Basta agsweldo ka, mapan kay ti ayan dagiti barkadam. Iso abastit matan ti maikitad mo kanyak. Ang yaman ka kit niya, tek-ikan ka pa'y. Ano niya? Hoy, Raquel. Laglagi pam, asaan ta nagkalay sa? Iso adinak man pakibibiyangan. Aramidak ti kay kayat ko. Takwartak met ti gasgastusak. Nawatam! Awanan kay ti bain. Anay ko, piningog sipot ka. Kayat mo sakit di ti makaraman ka na ka, Yes. Kalpasan alam ti kay kayat mo kanyak. Kastakit din ti bagam. Laglagi pam ko ma. Adanton anak ta. No'y maipapan Jobeng. Mabaling ko mo, asustentuan lang na ita. Iso at di mo ibusin ti pasensya ka, Raquel. Jerry! Tumalakan. Tano ko na kasinahaan ka. Aramide! Oh, apay nga da ka dito'y silid ko, Tristan. Apay, di ka manan sumrak iti pagadalan? Saan manan? Ni, apay nga eh. Siguradong agungat manin ni mami no maamuan na adi ka simrak. Napuyatan ang narod. Ay, oray siya nga rod. Nagariwawan tumot darakel ken Jerry idi parbangon. Kanayon ti panagrekyerda. Di da nga tama panunot. Asaan lang nga isuda ti tao dito balay. Ay, dayjay tumot at Jerry. Iso pa yan. Nagpuskol ka di tiro pa na di Ajeria. Awan babay na. Hindi na panunutan na makikabkab balay lang dito. Maala na pa lang ti agbarta ka rin nabi. Saan lang nga rita? Kanayon na pa yung apaan ni Manang. Ay, wan nga rod Di pa'y lang amin sinaan ni Raquel. Konsumisyon tumot lang ti ipapain. Anday ko. Ni, Tichan ko. apa yan, Manang Marian? Agan ano ka? Ano yung tinasakit? Tichan ko, Tristan.
Nagsakit anay ko. Di ba, kabula naman man eh. Juan, anay ko. Nagsakitan na talaga ni tiyan ko. Isos, aganak kan manang. Nasapol ang may taraga daw ko sa iti ospital. Ay, Kit, kasaya't ba't nga rodano ko naman nakapagpasngayan ni Mariel nga apo ko o anak ko. Juan tatang, saan abalin ang naggastos kami? Tinapatag at nayawid kun ida dito'y balay. Ti amangay, ti anak na. Talaga ka na asanay na nagpakpakita. Saan ang tatang? Amangan no naglumangan da dyan. Nausong nga agaramid iti ubong. Ngam irresponsable mo't gayam. Sapay ko ba na agserbi nga adal ka ni Mariel na ito napasama? Sapay ko matakas na ngagpaiso tatang. At nakamat siguro. Mami! Mami! Oh, Nay, apay Tristan. apay na pa ako. Mami! Lolo! Di manang Raquel, aganaksan! Anya, lukas na. Masapol ang maitarayan ija ospital ni manang mo. Sa dino ti ayan ni Jerry. Awagam ni Jerry ta ipantayon ija ospital ti kapsat mo. Kartingam! Itay pa nga awagan ni manang Raquel. Saan ba ta sumusungkad? Anya? Na, saan tayo nga orayan ni Jerry? Itaray tayo ni Raquel i ospital. Di matimbagakan ka na dadailan nakiti mo to. Iso ajak nakaawit adagos. Dagulit ka may. Di ko namkit di. Saan kami napatagkan ka? Na, sumumbat ka pa ilaan. Di na kami man lang ay may kinita i ospital. Anyang itaramida ki Jay. Kat agawid kayo mo't laang mo't dito balay. Kan may isa, ang mumet nga da trabaho. Saan nga umanay arason day ta, Jerry? Talaga kit di an napatpatagdag iti barkadam ngamda kami iti anak mo. Dito tinarigat yung gagat. Putak ka, putak. Makalalaing kang agatap. Makauma. Nagalas at talaga ti ugalim, Jerry. Anay ko, manulangal daw man ipon nagpasgayak na dinanog na ko. Awanan kay ti main, Jerry. Anay ko, ti tiyan ko, anay ko. Basol mo mutlaan nga. Tangiwat mo mutlaan. Timangmangag ko. Makarengreng. Makauma ka na talaga. Saan arumbang ti kanang kagiluhin ni Raquel, Jerry? Mami? Awan babain mo. Irresponsable ka lang arudan. Maalam pa'y akabilan dyan ako. Ay, kuwang amin, Mami. Di. Jakon kaya't ti makidanakan ko, ana, Mami. Agsina kamin. Alala, gusto daytan. Agsarita kayo inton na baawan ti pungtot yo iti tunggal maysa. Saan, Mami? Basta agsina kamin. Alaam amin ang akagawaam. Kat pumanaw kan dito'y balay, Jerry. Di tala nga ya. Di sina, no sina. Di kagdanag. Pumanawak at talaga dito'y balayo. Makauma kayo. Pwet! Tristan, anak. Oh, Mami, umunag kayo Ay na, si Mang Putan ti impadait ko nga usaran ta inton graduation mo. Mami. Oh, apay akasla naliday ka, iho. Mami. Anda ngamin parikot. Anya dayt na ay anak ko. Ibagam no anya dayt na, bareng masulbar tapay. Mami. Amom, excited akon nga umatendar iti graduation mo. Mapanagnakakmatlaangan ka na lolo kan lolam at talagang agad-adal ka. Mami, sorry. Ne, apay. Apay ngagsorsori ka. Agsangit ka mutan, iho. Sa anak namin nakabilang ka na kitagturpo si tatawan, Mami. Ano? Ano ngamin tibagsak ko. So, sorry, Mami.
Anya? No kasta. No kasta. Mami! Mami! Miss F, pagyamanak manan ti anus mo anang yornos para itipan na kaidrama to'y atidog unay asurat ko. Ket namnamaek, nga isarunom matlaang adagos ti may katlo apaset to'y pakasaritaan ti biyag ko. Dawat ko iti Diyos anamarswa, asapay kuma, tapag tali na edan na ti kinasalunat mo, iti kasta ket adubay ti manggagan mi adrama, dito'y programam. To'y pagayam mo, Tristan. Ken ka pagayam Tristan, wen pagayam ko. Isarunok matlang adagos ti may katlo apaset ti surat mo. Di ka madanagan tapag sasaronwek agingga amalpas. Papagayam, padaanan nyo ti may katlo apaset ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo at Tristan. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Kas iti sigod, may samanan ang naragsak ng aldaw ti income ikablaaw, kada kayo amin papagayam. Namnamaan mi, ti kinaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg, dito'y programa tayo. Iti daytoy agundaway, isagot mi kada kayo ti may katlo apaset ti pakasaritaan, ni pagayam tayo at Tristan. Dito'y laang programa tayo, alagip ti napalabas. Ofelia, anak ko. Oh, di ka kumamanan ang sangit. Ang mga niya pa di mapasamak ka. Kuna nagiti doktor nga nakano high blood mo. Isa pa nga asim ka di at pagkalmaam kumatirik naman ako. Ni Tristan, tata. Sana makagraduan. Pinaay nagman akas ka nagiti dua kakabsat na. Mabalin ka di, anak ko. Lipatan pa'y lang kumanay tabanag. Aginanakakit di. Itikas na, agimbang ka. Kung makarwar ka ni di ospital. Tinjak lang amin malapdan ti bagita. Kanayon ko adamagan iti bagit. Noan niya tinagkurang ang kadagiti anak ko. Taapo yung hastay tinaramit na kanya. Maawatak ti marikrik na anak ko. Talaga na sakit, iti may sa anaganak, ti mapaay, para iti arapaap na, kanagiti anak na. Di ka kumamaawanan iti namnama. Amok nga pa ti mabalin na solusyon na iti naitabanan. Kasano kumatatang? Kasano kumamasul para na iti aparikot? Kasano ida ang mapagbalbal niyo? Dawatem ti panarabay ti Diyos sa namarswa anak ko. Pastrekem di tapuso kan panunot mo. Kat kumararag kay tinapasnag. Patya ka denggan na ka. Amok nga isulang ti makatulong kan ka. Ngamin, awan imposible kan kuala. Manang Mariel, sa di no tinagap mo, ama. Itay da ka pailangan nga sapsapulan. Uy, napan ko inala ti abang iti may isang apartment. Masapol ko nga ti kwarta para iti gatas kan diaper ni baby. Unay kabatan, Manang Mariel. Inuray mo kumamat na makarwar pa ni mami iti ospital sa payanapan mo inala ti abang iti pitong apartment. Tulang kamit anya. Ti ko na. Abang ti may isang apartment. May isang apartment na awatam. Saan ko nga inala amin ti 56,000 nga abang?
Wan mat ngamin Tristan. Si kamat kayan ti bidot. Uray pa'y, bidot lakta tinaramid ni Manang Mariel. Respeto! Respeto? Nagsasaw ka? Kasla adamot respetong kin ni Mami. Ha? Di mat saan ka nakagraduate, isuan na awanan iti puot ni Mami. Husto ni Manang Mariel, Tristan. Oo. Kano da kayo adwa tinangta diti konsumisyon ka ni Mami. Ngamin, naggidan kayo nagsikog. Kasta gaya ma. Ano ko? Ano? Aping agsipat ka ngay, Manang Mariel. Dahil tati maibanggay kan ka. Gunggunam. Day takat ngamin ti malalam. Sikat yakim basol no apay nga day di ospital ni Mami. Sumabsobra kayon. Gaputan da kayo tinauna. Ikaskastada kon. Anyang aliti mapaspasamak nito. Apay nga aga-apak ayaw, Lolo. Ni Tristan, Lolo. Sumba-sumbatan na kamikit din. Saan kayo mat ngayon ano Sakto pati sinipat-sipat yo. Awan ti kampyak ka na kayo. Damin, agpapada kayo anatangken ti ulo na. Awan pa'y nasayat nga aramid yo. Pasig aparikot ti ipapaayo iti inayaw. Lolo. Basol yo amin. No apay nga da ita iti ospital ti anak ko. Iso ano kayat yo nga agbyag pa iti inayaw. Balbaliwan yaw, tikas na nga ugali yaw. Agyaman na kadagiti a prutas, Arturo. At dapay gayang pasabong-sabong mo. Pasidla nga ba nagdate, Ophelia? Napigsa akon. Sigon iti doktor ko. Mabalinak kanon nga agawid inton bigat. Nasayat at nukas, Ophelia. Kat inton makaawid kanton, ijibalayo. Sabay ko ma, ta aywanam tumatkan ti salon at muha. Agyamanak, Arturo. Agyamanak iti amin apang magbagakan tulong mo kanya. Ophelia. Mabaling nga ta, sumurot aki jay balayon, tunbigat. Kaya ko sawan, siya konti mangitulod kain kang agawid. At damo ti may salugan ko, Pajay ito talahay, tatagdak ka. Iso taramatan tayo. Sige, Arturo. Ibagak to day takin ni Tatang. Naglagi pang kumakanayon. Nga ipatpatag ka unay, Ophelia. Sakti adda masaksakitan. Bumakit kita ka maribrigatan. Arturo. Iso mo pang aasim. Tagan anad ka kumakanayon, ha? Di mo kumamot baybayan, tibagim. Mami! Apay nga agsangit ka ngay, Raquel. Kaya't nakasarong karan ni hospital. Kuna ni Lolo asaan ka nun. E di kasta makarelax kayo. Saan kayo kumaagumurkurakin ni Lolo yun? Concern laang kanyak daychay. Maawatan mi mat, Mami. Isungarod nga uray kasta unayin adahanag mi kada kayo. Tinungpal milatan ti kayat na. Pasensya kayon, Mami, ha? Ngam, inalami ka ni Manang Mariel ti abang ti duang apartment. Ingatang mi nga miniti masapsapol dagiti apo ko yo. Ato iti 40,000 nga abang pa iti 5 apartment. Ala, ikabil mo di tabag ko. Sige, Mami. Aginan na kayon, ha? Itulod ko lang dito'y siladyo ti pangaldawan niyo. Saan, nanak ko? Ha? Siya kunti mo pan iti kusina. Iti kasta, ma-exercise mo dagiti tultulang ko. Uwan nga, Mami. Ay na anak ko, di ka kadimadanagan. Kabailak ti bagik, anak ko. Napigsa akmay. Anday ta. Nalpas kumatlangan alininisan ti silid ko. Nagmayat-gayam no kanayon analinis. Nay, oras gayam ti panagmimerienda. Masapo lang makameriendan ni Mami. Makumikom kat ni Manang Maria lang mga asikaso ka ni Sofia itay. Ni Manang Raquel mat. Saan pa asimbang pat manipod klinik? Ado siguro ti tao. Saan nabayaganda ka ni Kyler. Naapay nga minakanahin na marigatan nga umangas ti kaanakak. Anya ti sakit na. Pinasayat.
Siya akong timangipan iti merienda ni Mami. Anya klase ti dakes nga angin anang iturungkin ka dito yung opisina kita, Raquel. Luti ko nam kat makisinnoblianak kan ka. Gapo iti kadak dito'y. Nagbidot ka, Jerry. Kati baga marunan, ano anya ti gagaram? Adu pa taramidak. Jerry, agsakit ti anak ta. Oh, kahit Kagap-gapo milang iti klinik. Impa-check up ko ni Kyler. Kat sigun kadag iti Dr. Ejay. Masapul amayapan iti ospital. Iti kasta, makita dag iti espesyalista iti puso. oh, di pa nyo. Apay masapol ayang adda. Yan may sa nagadumot ti kwarta ni mamim. Adda pito nga apartment apapaabangan na. Malaksi di ti dayta. Adda pa'y bakery, kin restaurant na iili. Talaga kaya managalas ti ugalim, Jerry. Anak mo ni Kyler. Di ka man lang madanagan, iti kasasaad na. Di mo't pinapanaw na ko ni Jipalayong. Kaya't nasawan, da kayon ti makamo kadag iti masapsapol ti ubing. Anya? Isa pumanaw ka dito yan. Awan mainatid ko. Nawatam! Nakaturog mat gaya man ni Kyler, Raquel. Wan manang. Ni Sofia nga'y nakaturog mo din. Wan, itay-pay Manang Mariel. Oh, apa yan? Agsangit ka matan. Malagip ko lang abin ni Jerry. Tumok no sa dilangit tigurak kan kuana. Saan man lang nga nagdanag. Idiin bagak ti kasasaad ti anak mi. Irresponsable na iya tao. Tsakla ko man nakiboy-boyfriend kan kuana. Tapno sana kasto'y tinagbanagan ti biyag ko. Amom, Raquel. Kas namat ti mapampanunot ko. Nang rona numalagip ko ti ama ni Sofia. Talaga ang mauti ti babawi. Manang. Raquel! Oh, apay Manang Mariel. Anya ti. Kita ang di Kyler. Kasla saan ba din mo umang angas ni anak mo? Ha? Anak! Kyler! Anak! Kyler! Buenas días, tía. Apa nga tayo dyan katulog? Ito kailangan na kainda. Kumjak mo't makatulugan. Ayan. Sana may katitipanulot ko ti anak may kinarakil. Sana may libak siyak ti amana. Ngamin kayong ingas ula-ulay. Sigurado ano tawag tumot tayo jaya ka sa kanyak. Yung tumtumakay. Dahil jay tumot arakil. Magkatang-tangsig. Turod namang paparaw kanyak. Ijibalay da. Ita. Uma-umay di jay opisina. Ay, nako. Pasensyakan kay Lorena ka. Pag-tripa kitinam. Isasan ka pala nga masurungkaran. Di ba? Madawag ko. Ano mo, Tristan? Rabiin. Ang apay ko mo awag. Sos. Ano nga magdaman kalukwan nga inaramid na. Hello, Tristan? Manong Jerry, umay ka adagos dito balay. Anya? Sakaditi ko lang nga umay dito balayaw. Un manong, Ita niya kumaga po, Tristan. ni Kyler manong, natayan. Anya? Tristan, di ka man mangraba kita kasta. Pud na di pagbalik manong Jerry, natayan ti kanakak. Saan? Saan ako doon ita? Saan? Kyler, anak ko. Apay pinanawan nakmatan. Apay. Kasi ka lang arudan timang parparag sa kanyak. Nga pinanawan nakmatan. Kyler, anak ko. Raquel, patib ka rin kumatipakin natin mo.
Nalabit nga aging galangon dito itiintad ti Diyos abiyag ti kaanak ka. Ala, gusto da ito. Ni Jerry. Raquel? Sika ti akyang basol no apay anatay ni kain. Basol mo, Jerry! Pagayat ang tigas ti anak pasamak iti anak talaga. Ipatid ko ti anak ta. Ulbod! Ulbod ka, Jerry! Ulbod ka! Rico! Raquel, gusto ko mawatan. Anak ko matipim musay. Pangasim. Agkalma ka kumalang ah. Managing bubukod ka! Ti magim lang, ti pinampanunod mo. Irresponsable kang ama! Raquel, agkalma ka kumain. Ayop ka! Ayop! Pumanaw ka dito eh! Pumanaw! Imbag lang ang time manlugot matlaang ni Jerry ang pumanaw biik. Napakalmami matlaang ni Raquel. Dayjay, adan iti silit na. Tarabayan da kami ko, Diyos ko. Nagrikat ti kastoy asasaadan ti pamilyang ni kita. Pag-maasip, Diyos ko. Di na kami kumabaybayan. Dawat at pinananay apan narabay mo iti pamilya. Ikanda kami kumaitiktiran ti papinang. Tapos ang wan mi dagito yung panubog iti biyan. Manang Mariel! Manang! Ni Tristan ba ito? Manang Mariel! Oh, apay Tristan. Ni Manang Raquel! Oh, apay ni Raquel. Nagpakamatay! Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Padaanan ti may katlo apaset ti pakasaritaan ni pagayam tayo at Tristan. Dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. May samanan anaimbag ka naragsak nga aldaw kada kayo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi kada kayo ti may kapat apaset ti pakasaritaan ni pagayam tayo at Tristan. Dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. Kaya ka di manang tinapasama ka. Apaya ka sila nagre-rekyar kayo manay. Nasaya at simangpat kayong tatan. Kaya nagitianak mo. Apaya ka sila siksikalain. Kaya nagika, oy. Hintaray da Mariel kan Tristan ni Raquel di ospital. Nagsabido nga minda ito eh. Tinanggap ti anak ko ti agpakamatay, tatan. Diyos sa manang nga asi. Kayo na'y batang. Apaya na aramin ni Raquel ti kasta. Diyan ko na muna niya daramit. Madama may lang amalamlamayan ti apo. Ngam kaya't mati anak ko nagpakamatay. Anya ka din ti mapaspasamak ka nagiti anak ko, tatan. Ayaw na yun. Anya ti nagkurangak ka nagiti anak ko. Inaramit ko ba't amin nakabalan? Tapno mapadakal ko na sayaan. Impaay ko di amin nga oras ko kadakwada. Gumapay akas na dadadaalan naman tiniyagdan. Upilya anak ko. Pagkalma ka kumalain. Apay, tatan. Apay. Gusto na ito, anak ko. Ang mga noan niya man eh, di mapasamak ka. Jaksan ka ba, tatan? Nabambanog ako. Nabambanog ako na yan. Kasi ti kanayon ko ngay baga. Dawatem ti panarabay ti Diyos. Isulaen ti makatulong kan kay ti dahi ti aguntaway, anak ko.
Anya ti ko na lagi ti Doktor Manang Mariel. Kasano ti kasasaad ni Manang Raquel? Naispalan iti pagkatikap sa Tristan. Oh, agyaman at Diyos ko. Naapay mo't kami na naramid ni Manang ti kasjay. Amo na matabasol iti Diyos ti kasjay naramid na. Wan nga ron. Kan may sa awan karbangan tayo amang katil iti biyag nga impabulod ti Diyos kada tayo. Manang. Naaramid na siguro ti kasjay. Gaputaginan ka ba ilan dagiti mapaspasama. At daak itan Manang. Ngam saan kumamot ang kasjay ti naramid na. Kasanon no. Tristan, awatin talat ako man ni Raquel. Ti kasapulan ita ti kabsatan. Kat ti panangipatag kan panakaawat manipod iti pamilyana. Manang. Ala, umay ka, tamapantay iti silad nga ayan ni Raquel. Ang mga no nakariingan day jay. Sige, Manang. Raquel. Pasensya kayo, anak. Pati na kayo kit nairamraman kadagiti parikot ko. Imbis nga da ka ijabalay ang mga asikaso iti anak ko. Saan? Tada ka dito ospital amang bambantay kanyak. Kastapat kan ka, Tristan. Di ka nag-absent ka manan iti pagadalan. Awan klase mi ita Manang. Holiday. Di na ka di pa kadanagan, Raquel. Okay, aklaan. Kan may sa adamat ni Mami ang mga iwan ka ni Sofia. Adapay ni Lolo. Binaybayandak na kumananatay. Di ka kumaagsaon iti kasta, Raquel. Iti kasta. Malpasan ti panagrigrigat ko. Kan mabawasan matan ti amin na pariko ti Jambalay. Nangruna ka ni Mami. Di mo ibaga ti kasta Manang. Ngamin. Ipatpatig na kaunay. Kan siyempre, saan mi akaya mapukaw da ka? Pudnot imbaga ni Tristan, Raquel. So adi mon ululitin ti kasnya nga naramid mo, wan. No amom la ko mano kasano ti panagdanag mikan ka. Nanguruna unay ka ni Mami. Lalaos ti panagdanag nakin ka. Ti anak ko. Nakakaasim ti anak ko. Manang. Pangaasim, Raquel. Agay makakumalaang. Ang mga noan niya apay ti mapasawakan ka. Kasanuak paitan. Kasanuak paitan. Nawanan ti anak ko. Laglagi pang kumaaka na yun. Ngada kami lang ito'y. Di da kanto pulos panawan. Adda kami lang ang itisibay mo. Gapu tapat-pat ganda ka. Raquel. Apay nga daka nitaw, Jerry. Lolo, amo kakagurdak mo eh. Kapukadagiti napasamak ka na kami kin ni Raquel. Among ba't kayam? Apay, anda ka di masapol mo. Lolo, kahit ko kumati dumawat iti pamakawan ting Raquel. Aklo na ka nagbasulak. Uwan, basol ko ti amin. Ngamin, nagibalasak. Kahit ti anak mi, tinagsakripisyo. Anda pa'y kayam ti di mo nga amaw. Anda na pasamak ka ni Raquel. Anya ti ketyo sa wanulo? Nagsabi dong tiyapaw. Pinanggap na akit talang ti bukod na abiyang. Anya, kumusta ni Raquel? Kansa dino tayo na, Lolo? Kasi ti Diyos, adan itinasaya at akasasaan kat nakaawi doon manipod ospital. Nasayat ba't nga rin nakasta, Lolo? Ang mga noon nakarkaron at siyak mapakawan ti bakik. Nagdadaki sa napasamakin ko na. Lolo, kaya't ko ti dumawat iti pamakawan kin ni Raquel. Kastamutin ka da Mami Ophelia. Pangasayo, tulungan ta kumalo. Panag ko na kat saan pa'y lang nga itati kong taway. Kasaritam to ida inton bumaaw ti ungit dakin ka.
ket kabayatan nga urayam dayta, or no semetan ti biyag mao. Adda ka di pagnayo inton bigat, Mami. Awan mo at Mariel, apay ka di. Ang mga numabalin abantayan niyo pa ilang ti anak ko. Adda ngamin napatag-apag na. Sa dino ay ang amin ti papanam. Adda la sarakag at tao, Mami. Sana bali, taagawid akmat lang adagos. Katwan awan parikot iti dayta anak ko. Basta sigurado am ti panagsublim matla ang adagos. Tarumwarak mat apaman ang makasublikan. Wen, Mami, kat agyaman ako, Nay. Awan anyaman na anak ko. Obligasyon ko mat abantayan ti apo ko. Rumor ka kadimanan, Manang Mariel. Wen, adda napatag-apag na. Manipod na yawid tayo ni Manang Raquel iti balay. Nadlaw ko akanayon kamot na rumor. Papanam ka niya, ha? Kaya sino ti kadwam? Apay ay anagado ti saludsod mo si Katristan. Tika di kanayon mo akatext kan kasarita iti cellphone? Agtal na ka man, Tristan. Mabalin ka di nakbibiyangan. Saan ka mat abibiyangan? Numapmapan ka kadag iti babarkada. Iso ang mabalin ka di mo pakibiyangan ti irurar ko, ha? Rumor ka mat, no kayat mo. Manang Mariel. Oh, saan kit din? Di naklapdan iti pagragsakak. Tadi ka matlaplapdan iti pagragsakak. Aramidam ti kayat mo. Ta aramidak mat ti kayat ko. Naawatan. Makaumay di balay. Dito ayak pala ang computer shop nagtambay. Agay ayamak pala ang kabayatan ti panangururay ko karag iti barkadak. I-text kong tulagan ni Mami, inton madamdama. Amangan namin na umawag manan, na ibagak na inton madamdama pa iti panagawid ko. Agam, elak kiti. Kumusta mo ni Raquel, Ophelia anak ko? Dayjay, tatang, saan pa'y ang nagsubli ti sigod aganay gay na. Awan ka no ti ganas na amangan. Kanayon ko ang makita, kan mga di pa nagsangsangit na. Ay, katituloy mo lata at mang bagbaga, kan mang patib ka iti pakinakam na. Masapol na ita ti panarabay mo. Wan, tatang, daytang mo ti aramida. Uray mariknak nga uray siya kat marigrigatan matan iti kastoy a sitwasyon ni. Ni Tristan, anangay mo ti pakakumikuman na ita. Kas iti sigod, at dalat ta iti ayan dagiti babarakada na, tatang. Ang paadadalaan ka ni Mariel, awan pulos nagbaliwan na. Ha? Apay anak ko ng tikas na, tatang. Adamanen baro anobyo di anak mo. Nakitak ida nagkuyog iti na minsan nga aldaw. Anya? May samot dahi jay nga awan dengdenggan na. Talaga natangkan ti ulo na. Di na amo ti mabagbagaan. Kung naknoag nakaman ngam saan matlata. Urayin ng sapay nga dadakdaga sa mapasamak kan kuana. Mami? Oh, apay ka di, Tristan. Aday bagang. Naibos ka di manan ti allowance mo. Kung nga rod, Mami. Dumawatak ko man ang dapan nakabalin na. Ano nga min ti babayadak iti pagadalan. Kan, ano ti projects anas ka nagatangan. Oh, adtoy. Allowance mo day tayo ti makadomingo. Kung, Mami, kat agyaman na. Awan anyaman na anak ko. Basta igad mo kumati agadan, ha? Iti kasta, saan amasayang dagiti kwarta nga itad ko kan ka? Kung, Mami, di kay ka di madanagan. Igagad kumat kat ti agadal. Raquel, anak, adto yan ti kanam. Intulod kon ditoy, tadi mo mat kaya ti rumor dito'y silid mo. Irwar yun dahil tamakan, Mami. Itsak tayo timangan.
Anak ko, saan kumamot kasta? Amangan no agsakit ka no kasta akanayon tar aramidam. Dinasayaan. Iti kasta, matayak matan. Katagnan na kami ni anak ko. Talaga ka di adi mo kaya't atulungan tabagin ka. Kanayon nila ka din akasta, Raquel. Agpanunot ka man anaimbang. Awan tinasaya at nga igdan ti kastang aramidam. Ad-addalaang amarigatan ka. Mami, anya ti mapaspasamang dito eh. Abi nga ubutan nyo matun ni Raquel. Amuyo ka di asaan ang makatulong ti kastangar aramidan nyo kan kuana. Gusto ni Manang Mariel, Mami. Rumbang lang nga maawatan niyo ti kasasad na. Saan kumamot ang kasta, Mami? Da kayo kumatinang nang runa ang makaawat kan kuana. Tasyak paikit din ti saan ang makaaw-awat. Siyak pa yan, ha? Inawat ko mat amin ang nagkamalyan ka nagkurangan niyo. Inaramid ko amin na kabailag tapno mapanakkan kayo anasayaan. Itaas siyak pa iti mani. Siyak pa yan ti saan ang makaaw-awat. Amuyo ka diyan na bambandog ako. Mami. Aging gagano nga tayo malpas ni obligasyon ko kasi inayo. Aging gagano. Mami! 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 Anday ta, nakaluto akon. Pinasar kong ti pangrabyan mi kanibakit. Iti kasta. Naitan ko lamang anon ti aramidan mi. Intun sumangpet nga ang gapu iti palingko. Lay, padaawag ka. Sumbatak pa'y. Amangan kat di mat mo ti asawak ti umawawag. Limot Mariel. Anyaman nga tanaya ti parikot. Hello, Mariel. Hello, Lolo! Tulungan na kami! Anyamanan aya, tinapasamak nita. Ni Mami, intaray mi dito ospital! Ni Ophelia. Apay, anyamanan aya, tinaramid siya o ngagkakabsaat. Kaasimat ni Mami. Na ospital manan gapukan niya. Di mo pa basulan ti Bagim, Raquel. At damat basol mi ti ni Tristan. Ni Lolo ti agtulong dito eh. Raquel. Mariel. Lolo, kumusta ni Mami? Anyang iti ko nadagi ti doktor, Lolo. Kasano ti kasasaan ni Mami? Ang sao kayo kumalolo. Kumusta ni Mami? Oy. Apay, Lolo. Anya tinapasamak ki ni Mami. Apay, akas na unay apanagsin na kayo. Lolo, agsao kayo kuman. Di na kami kumamit pagdanagan. Maispalpay nga tati inada Tristan, papagayam, padaanan dagiti sumarunupay a mapasamak, dito'y laang programa tayo, alagip ti napalabas. Maminsan pa'y, kablaawan da kayo manan itinaragsak na bindisyon nga aldaw. Sapay kumata at da kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdangdangag, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Iti da ito'y agundaway, isagot mi kada kayo ti maudi apasat ti pakasaritaan, ni pagayam tayo at Tristan. Anday ta, nakaturogan ni Sofia. Di man mo't ti ka anak ka. Awan ka malay-malay na karang ti mapaspasamak itaglawlaw na. Okay nga tangawan mo't awag damanan. Anya nga ta, no mapanaklaangan iti ospital. Well, mapanak iti ay. Awagak ni Lola Sonia. Tay batik pa ilaan kenkwana ni baby. Hindi namin makait na. Naagdaak lang dito eh. Manang Raquel, Manang Mariel. Oh, Tristan. Tristan,
Sa dino ti ayan ka anak ko. Napan ko imbati iji balay da lolo. Adamat ni Lola Sonia. Kapampanaw laang ni Lolo. Diyak ngamin makaid na. Kasano kat di kaibot ngaminan mauray nga umawag. Kumusta ni Mami? Kwa, Madama ang opera ni Mami Tristan. Anya? Delikado ti kasasaad na. Kaasimat ni Mami. sigun ka dagiti doktor amang tamtaming kan kwa na. Masigurado tayo lang ang maispalda ito ay. Numadaan iti puot. Kalpasan ti pan nakaopera na. Mapingadda ka dito Manong Jerry. Kahit ko pa makasarita ni manang mo. Kantap no, makapagkidawak mo tiniti pamakawan kan kwa na. Kang katakayo amin. Among ka diyan nalaos ti pungtot ni Manang kukin ka. Amang ano agapa kayo manan dito ospital. Saan, Tristan? Ipanamnamak titakan ka. Diyak apahan ni manang mo. Sana bali nakapungtot na. Pinapatag. Makapagkidawa ko niti pamakawan. Bakong konsensya ko na yan. Kapukadagiti nagpasulak. Isa pang naasim ko matistan. Kahit kulaang mat, ang makasarita ni manang mo. Talaga natangkan mat yung ulo man niya. Tristan! Raquel! Manang. Sige. Panawan na kami dito yan, Tristan. Manang. Di ka madanaagan. Awan mapasamak agulo. Saan kami nga agapa ka ni Jerry? Sige, Manang. Raquel, magyaman na. Tayo manugod ka matlangan makisarita ka niya. Naibaga ka niya ko ni Lolo ti panakisaritam kan kwa na. Raquel, sorry. Dagdak yung tinagpasulakin ka. Kapuit kinai-responsable nga ama. Kan panggap ko pa nagipahalis kan ka. Natay ti anak ta. Jerry. Napasakta ko na itiriktam. Kastamat din ti pamilyam. Sabay ko matapakawanak. Pagbabahuyak amin ang naramid ko. Nasakit pa ilang ti amin kanya. Marigrigatan mo na yan ti puso. Kapoy ti kinadagsan ti marigrignak. Iso atong palag ti bilin ni Lolo. Raquel. Pakawanan ka na, Jerry. Ang yaman ang Raquel. Ang yaman ang Raquel. Iti sitwasyon ita ni Mami. Kasapulan mi ti mga dingay. Kan makipagmaymaysa kada kami. Diyos ko. Ato'y kaming agkakabsat iti samuhan. Amo mi asi ka lang ti makatulong kada kami iti daytoy ang undahuan. Amo mi asi ka lang ti agin ko ko iti biyag mi. Ato'y kami nga umay agpakpakasi. Asapay kumatasan mo pa'y nga alalaan ti inami. Amo nga ato dagiti nagkurangan mi kanpuan. Ato tinagpasulan mi iti inabi. Ngam ikanda kami kumapay iti gudaway. Tapno makabawi kami kanpuan. Ikanda kami kumay iti gudaway. Tapno maornos mi dagiti nagbitulan mi. Pangaasin, Diyos ko. Kanda kami pa'y kumaydi kong daway. Balin na nasingpet. Kan responsable nga anak. Para tinasingpet kan responsable nga inamin. Ang pagpakaasi kami ka, Apo. Sumbata mo ko ba lang iti kararag ni Diyos ko. Manang Mariel, Tristan. Oh, Raquel. Manang Raquel. Mananagan. Manang Mariel, Tristan. Oh, Tristan. Manang Mariel, Tristan. Manang Raquel. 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 Man
30 minutos lang ang ti urayan itimbaga ti Doktor Apawayway apan nakaring ni Mami. Nga magigay pa. Saan pa yan nakapuot? Oh, Kasanon no? Nasaan ang nag-rain ni Mami? saan? Sana mapasamak na yung tamanang. Amok ang makapuot mo lang ni Mami. Amok ang kabalan ni Mami alabanan ti kasasat na. Saan na tayo panawan? Saan ka di, Mami? Amok ang mangid na kami. Saan na kami apanawan? Di ba, Mami? Pangasiya, Mami. Pag-ring kayo kuman. Saan na kami kumamana basta panawan lang. Kasapulan na ka, Mami. Napangasin tagring ka. Mami? Mami? Mami, kitaan nyo. Nagbulagat na ni Mami. Ewan nga agpaiso. Mami. Mami? At nagpuot ni Mami. Agyaman kami, Diyos ko. Thank you, Lord. Thank you. Thank you. Agyaman kami ta sinong bata madagos ti karanag tingag kakapsa. Thank you, Diyos ko. Kastaunay tiragsak may. Ngamin, nalasatam na dyan nga operasyon o pilya anak ko. May sa milagro tinapasamakin ka. Talaga ang naayat ti Diyos kada tayo anak ko. Inispal na ka itipagkan. Kaslaak nagtatagainap, Tata. Nangag ko magsangsangit na kita anak ko. Saan natagtagainap na yay? Pudno tinangag mo. Kastaunay ti panagsangsangit kan panagkarkararag na. Mariklak, tinalaw sa panagbabawi da, kanang iti nagbidutan da. Iti na ito'y agundaway, panagkunakit saan kan amapaay kadakwada. Tata, At dapay may sa agunyos, anak ko. anya day Tata. Ni Jerry, naurnusan, tinagbaitan da ka ni Raquel, nagpinakawandan. Mami, ato yan ti kanan niyo. Mangan kayon, iti kasta. Nadaras ti panagpaimbag yun. Siya kung timang pakankan ko na, Raquel. Asikasumpay laang ni Jerry. Tulungam ka dagiti pinalingkinan. Ops, siya timang pakan ka ni Mami. Gamin, nalpasan ti batang niyo. Manang Mariel, inkamutan asikaswan ni Sofia. Siya kung ti makaamo amang pakan ka ni Mami. Ha? Unay kayo lakit din ayang agkakapsan. Kasla pag inagawan mo pa iti panampakan niyo kanya. Kaya't mi nga mi na makabawi kadagiti ado ang nagkurkurangan mi kada kayo, Mami. Putno reta, Mami. Ket alak na iti agundaway, tapno agkid daw iti pamakawan kadagiti adun ang nagbiduta. Ikari, igaed ko